Bismillahirrahmanirrahim. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha. Wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha wa qad ja'altumullaha 'alaikum kafila. Innallaha ya'lamu ma taf'alun. Wala takunu kallatina qadul ghuslaha min ba'di quwwatin angkasa tattakhiduna aymanakum taqalam bainakum an takuna ummatun hiya arba min ummah innama yabluukumullahu bi wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha'u. Fala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Wa aufu bi ahdillah. Wa aufu lan nuhun sira kabeh nepatina sira kabeh bi ahdillah ing janji ning Allah. Ing janjine sira kabeh ning Allah utawa ing perjanjian kelawan Allah. Minal bai sanging transaksi bai jual beli wal aimani lan pira-pira sumpah. Wa ghairi halan yane bai lan aiman. Idza ahadtum nalikane wis janji sira kabeh. Wala tangkutu lan aja ngrusak sira kabeh al aimana ing pira-pira sumpah sing ambek wong liya. Ba'da tauqidiha sause ngukuhno aiman tauqid biha tegese ngukuhno aiman wa qad ja'altum khali teman-teman wis kadung gawe sira kabeh sudah terlanjur melibatkan wis kadung gawe sira kabeh wis kadung nglibatno sira kabeh Allah ing Allah alaikum ing atase sira kabeh Allah mbok libatno kafilan ingkang dadi penanggung jawab ingkang dadi terlibat bil wafa'i lan nuhuni. Hai tu halaktum sekirane sumpah sira kabeh bihi lan nyebut asmane Allah. Hai tu halaktum sekirane sumpah sira kabeh bihi lan nyebut asmane Allah. Wal jumlatu te jumlah ku halun dadi hal. Inna wa ta'ala Allah taala ya alamu pirsa sapa Allah maing perkara tafaluna kang nglakoni sira kabeh. Utawi iki ku tak didun iku nglulu. Mujo lagu maring kufar to lagu maring alladzina. Wala takunu lan aja ana sira kabeh kalati kaya dene wong wedok, kaya dene wong wedok nakotut ingkang rusak sapa lati. Penenun iki wong wedok sing tukang tenun kain. Afsad tegese ingkang rusak sapa lati, ghuslah ing tenunane lati. Benang wis ditenun rapi dirusak meneh. Ma tegese perkara ghazalat kang nenun sapa imro'ah ing man. Oleh nenun mimpa dikuatin saking sakwise rapi, sakwise kukuh maksudnya dalam konteks tenunan sakwise rapi. Iskamen dikse sause ngrapekno to ngukuhno ngrapekno lagu maring ghuslu lagu elil ghusli wa garmen lan sause tegese ngrapekno to ngukuhno sause tenunan iku indah rapi digawe angkatan ingkang berantakan halun jam uniksin wa utawi naksu to niksu iku ma perkara yang kutu kan iso ndadekno berantakan apa mah. Halu tegese iso ngudari apa ma ikamaku ing kukuane wesu ing kerapiane wesu. Wa ya tailati nakotot ghuslah iku imro'atun iku wong wedok hamko ingkang kumprung ingkang goblok banget hamko iku goblok campur naif. Memang kata sanging Mekah. Kanat subhanallah. Kanat ana sapa imro'ah sapa lagi iku tafsiru iku nentun sapa lagi. Tula yaumiha ing sepanjang hari nelati. Sausé nenon sumatang kudu mongko ngrusak sapa lati hu ing ikilah ghuslah. Tata suduna haling alap sira kabeh halun min dhamir takun. Ela takunu tegese aja ana sira kabeh mislas padane lati. Fitikhadikum ing dalam ngalap sira kabeh emanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh. Mbok alap dakholan ing mlebu metu tanpa komitmen ing saenake dhewe. Wa ti adkhal ma perkara ya kudu kang manjing apa ma ing dalam perkara toh wale salan ora ana apa sek utawa ora ana apa mai munggu sanging sek maknane fasatan tegese gawe kerusakan wa khodiatan lan tipu daya benakum antarane sira kabeh di antang kudu gambare arep entong rusak sira kabeh ha ing aiman antakuna supaya ento ana eli antakuna supaya ento ana sapa umat jamaah tegese kelompok
Ya kamu telati ku arba luwih kuat aksaru tegese luwih kuat min umaten tinimbang kelompok sing liya. Wa kana lan ana sapa ahlul jahiliyah zaman jahiliyah iku yo halifuna padha gawe mitra sapa ahlul jahiliyah. Al khulafa ing pira-pira mitra, pira-pira halif. Khulafa nu halif. Faida wajadu moko nalikane metuki sapa ahlul jahiliyah aksara ing kelompok minggum saking kelompok sing liya. Wa ajalan luwih gedhe aksara ingkang luwih akeh minggum timbang kelompok sing liya wa ajalan luwih kuat luwih agung. Nakodu mongko padha ngrusak sapa ahlul jahiliyah hal faulaika ing gawe mitra mengkono-mengkono kelompok sing dhisik. Wahala pulan gawe mitra sapa ahli jahiliyah gum ing kelompok sing mburi, kelompok sing luwih kuat sing arba min ummah. Inama ya bluang sini nguji sapa Allah pemisira kabeh ya tabiru tegese nguji sapa Allah pemisira kabeh. Ya tabiru kum tegese nguji kum ing sira kabeh sapa Allah apa bihi lama. Bima tegese kelan perkara amara kang utus sapa Allah taala bihi lama menal wafa'i saking perjanjian bil asli kelawan den tepati. Liang duro supaya iso mirsani sapa Allah al-mutia ing sing taat minggung sing sira kabeh wal asya lan wong sing duraka au bikau ni ummatin utawa supaya Allah mirsani anane umat iku arba luwih kuat liang duro supaya ningali sapa Allah atafuna ana ta nuhoni janji sira kabeh amla utawa ora wala yubayyinan lan iktine bakal jelasna sapa Allah lakum maring sira kabeh yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ma ing perkara kuntung kang ana sira kabeh ing dalem iku tastalifuna iku sulaya sira kabeh ing dunya ing dalem dunya. Min amril ahdi sanging urusan janji wa ghairi lan liyane akeh. Si ayu adiba gambare ento nyiksa sapa Allah taala anak kita ing wong sing rusak janji wa yutiba lan ganjar sapa Allah taala alwafiya ing wong sing nepati janji. Walau sang mau mengersakno sapa Allah la ja'ala kene gawe sapa Allah kumeng sira kabeh kowe digawe umatan ing umat wasidatan ingkang siji. Manane ahli dine dikece ahli agama wahidin kang siji. Umpama Allah ngersakno sak donya agamane sitok. Walaki yudillu tetapi ning nyesatno sapa Allah maning wong ya sa'u kang ngersakno sapa Allah ing man wae dilanjutno sapa Allah maning wong ya sa'u kang ngersakno sapa Allah ing man. Walatus aluna dine bakal ditakok sira kabeh yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Soal tabkitin lan takok sing meleh-melehno, sing mencaci maki, sing meleh-meleh. Ama sing apa wae kuntung kang ana sira kabeh. Iku tak maluna iku nglakoni sira kabeh. Itu jauh supaya den wales sira kabeh alaihi ngatasi mata malu. Alaihi ala amalikum tama kuntum tak malu. Wala tatakidu lan aja ngalap sira kabeh aimanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh dakolan ing mlebu metu tanpa komitmen benakum antarane sira kabeh. Kararahu bolan baleni sapa apa ing dawuh dakolan benakum tak kidan krana ngukuhno hukum, krana memastikan hukum. Fatazilla mongko dadi meleset apa kodamun, apa delamaan, agama hukum tekse delamaan sira kabeh, amma hajjatil Islam, saking dalan lurusi Islam. Kowe nak nggawe komitmen mbok rusak, iku padha karo ngrusak citra Islam. Badal tuku dia sawuse tetepe kodam. Istiqomah dia kese tetepe kodam alaiha ing atase mahajjatil Islam. Wa tadzukulan jadi ngicipi sira kabeh as-su'a ing elal adab tegese elak dimas perkara. Saudara tu ngalang-alangi sira kabeh ansabilillah sanging dalane Allah. Disodikum tegese ngalang-alangi sira kabeh anil wafa'i sanging nuruni bil ahdi lan perjanjian. Au bisodikum utawa sebab oleh ngalang-alangi sira kabeh ora kok misaliyani sira kabeh andu saking sabilillah. Li ana krana sak temene kelakuan iku istanudin gawe sunah dike panutan sapa dikum sira kabeh. Walaupun ayo tetap kedhe sira kabeh ada pun disiksa azimun kang loro fil akhirat ing dalem akhirat. Wala tasarulan aja tuku sira kabeh, aja amrih ganti sira kabeh. Kowe aja gawe ganti bi ahdillahi ing janjine Allah. Mbok gawe genti kowe mok golek samanan ing regane dunya kalilan kang sithik minat dunya sanging barang dunya. Di antang kudu gambaran kang rusak sira kabeh ing ikilah ahda wa li ajlihi krana arae samanan qalil li ajlihi krana entuk samanan qalilan. Innama indallahi huwa khairul lakum. Innama indallahi innama insinate perkara indallahi kang ana ing kersane Allah minat sapi sanging ganjaran. Dua tema yo koron wae apik lakum kedhe sira kabeh mimma dibanding perkara dunya kang ing dalam dunya. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ku tak alamu ngerti sira kabeh dalika ing kono-kono perkara. Nek kowe ngerti fala tanggudu mongko aja ngrusak janji sira kabeh.
Ma indakum yang fadil. Mal teopo indakum kang mungguwe sira kabeh. Apa yang menurut kamu minat dunia saing dunia iku yang fadil mesti bakal entek hilang musnah apa ma indakum. Yakna tegese rusak apa ma indakum. Wa ma indallahi wa ma teopo indallahi kang ana ing kersane Allah. Utawa menurut Allah iku berarti mesti abadi, dari muntik abadi. Wala najziyanna wala yajziyanna lan iktine bakal males sapa Allah. Wala najziyanna lan iktine bakal males ingsun Allah bil ya iklan ya wa nuni lan nun wala najziyanna alladzina ing wong akeh sapa kang padha sabar sapa ladina al wafa ing atase nuhuni oduti lan pira janji ajrum ing ganjarane ladina di ahsanima lan bagus-bagus perkara kang ana sapa ladina ya malu nang lakoni sapa ladina ahsan tegese ahsan utai dawu ahsan nang mriki ku bimakna hasan lan manane hasan. Man amila sholihan min dzakarin aw unta wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man desapane wong amila iku nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh min dzakarin saking lanang aw unta utawa wedok. Siapapun sing nglakoni ngamal saleh wa halil teman mukminun iku iman ning wujude Allah atau iman ning walesane Allah. Wong sing lakoni saleh lan iman, falanut yiyanna yektine bakal nguripno ingsun ku iman, hayatan lan penguripan to ibatan ingkang indah ingkang enak. Qila den dawono apa ngene, sing jenenge urip enak piye? Ya hayatul jannah, yaiku urip sok ning swarga. Nek ning donya ora ono enak. Wa qila fid dunya, ya ning donya bil qanaati lan nampa paringe pangeran lan riman. Awis skill halal utawa rezeki sing halal. Wala najziyan nahum nang kene bakal malas ingsun ing wong akeh ajrul ing ganjaran wong akeh di ahsanima. Kelawan bagus-baguse perkara kang ana sapa ladina iku ya amalu iku padha ngamal sapa ladina. Pun yen kula terangaken masalah apa tamsil. Dados teng Arab riyen zaman Nabi Sugeng niku wonten tiyang terkenal kumprung hampok. Dia itu seorang perempuan kaya yang punya karyawan banyak. Niku tiap pagi bikin nenun, damel kalau tadi kita damel sarung songket, utai damel baju tenunan. Tapi ketika pun kukuh, pun indah, dibubari meneh. Engkau ditenun meneh. Nak pun indah, pun selesai, dibubari nama meneh. Dan itu tamsil bagi siapa saja yang punya amal soleh. Pas tua nopo diru. Ini pancen paling miris. Mulai cilik soleh sesuai fitrah. Gede-gede kurang ajar. Pas tua tambah parah niku batalon. Terus ngeten kula tak cerita riwayat ini, sebelum kula cerita ilmu akal, kula tak cerita riwayat. Ayawat dua hadukum antaku nalagu jannatum min nakhili wa nabin tajri min tahtihal anhar. Lahu fiha min kulli samarat wa asabahu kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa. Fa asabaha isarun fihi narun fahtar. Jadi artinya dasar ayat itu nyata. Apa kamu ingin jadi seseorang yang punya perkebunan kurma dengan segala fasilitas perkebunan yang hebat? Ini ku tajri min tahtihal. Terus lalu pihak mengkulit samar. Di situ ada perkebunan anggur, kurma dan beberapa buah-buahan atau tanaman lain yang dibutuhkan. Lalu pihak mengkulit samar. Terus wa'asobahul kibar. Ketika si pemilik kebun sudah tua, sudah renta, tidak bisa kerja, walau dzurriyyah tunggu apa? Dia punya anak cucu yang masih lemah, dia cilik mengiso mergawe. Terus fa'asoba isarun fi dinarun fahtar. Ketika wis tua, dia sudah renta, anak cucunya masih lemah, kebun itu kena bledek, kena prahara, terus hancur semua. Itu ya begitu saja Allah jawab ngoten. Karena itu tamsil terus antar sahabat itu maksudnya itu piye. Ibnu Abbas yang dikenal ahli Quran, beliau dilakopi tarjumanul Quran. Iku terus dawuh, iku kaya wong mukmin saleh mulai cilik nganti remaja saleh, nganti tuwek saleh. Pas ape mati yang akhir dari segala ending hidupnya, akhir hidupnya dia menjadi ahli maksiat, terus dia mati. Jadi kamane dia menutup segala potensinya dia, sing mestine iso diwaris sing anak putu. Sedekne tuwek-tuwek mati dalam keadaan citra yang buruk, mergo maksiat, mergo macam-macam dosa. Jadi kamane cara kasarane
cilik mondok tuwek niai, mestine anak putune diceluk Gus, pas sampe mati jatuh. Bar anak putune gagal dadi napa? Gus. Mestine mati di kholi, akhirnya mati dipisah. Mana pulang juga akhirnya jadi gede teman-teman tidak jatuh ke lorong. Soalnya kalau mau janji be pangeran, soalnya ngaji ngeten-ngeten, gak prospek lah kayak pulau lakon. Kayak pulau suwun, jenengan seneng pulau ya tenanan, gue seneng ngali metok titik, gue seneng lian, kuat lah. Itu macam ini. Dan ini terjadi di mana saja. Terus ini pun nak cara ahli hakikat oleh nafsirinya, ini rumah. Sebetulnya saat kita yang alam di alam yang kita tidak pernah paham. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min dzurriyyihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Ala tunapa birabbikum qalu. Sebelum manusia mengenal alam raya ini, itu sebelumnya manusia itu yang paling dikenal adalah Tuhannya. Jika kita dulu di alam bawah sadar, entah itu kapan kita tidak pernah tahu, tapi pernah ditanya sama Allah, ala birabbikum. Apa kamu ngakui kalau saya ini Tuhan kamu? Itu semua unsur kita zaman tesih gen, tesih fizuhuril abad, kita masih digegeri bapak, unsur sperma yang masih di bapak-bapak kita. Niku pun jawab, qalu bala. Ya Gusti, saya ngakui engkau Tuhan kami. Ini rumah. Terus itu ada ulama yang modern, kados Imam Fakhrul Razi dan beberapa ulama yang rasionalkan itu. Itu logikanya gampang. Manusia itu tercipta dari sperma. Sperma itu tidak bisa ikhtiar untuk wujud. Manusia pernah di janinnya ibu. Dia ketika janin di kandungannya ibu. Jadi segala desain manusia itu diciptakan dari lemah. Dari unsur lemah, nggak kuat, rentan. Sehingga sebetulnya unsur kerentaan ini dari sejarah pernah digegeri bapak, terus pindah di kandungan ibu, terus jadi bayi yang lemah. Orang roh popo, bahkan tidak tahu kebutuhannya apa, yang bahaya pada dirinya apa, itu semuanya tidak tahu. La ta'lamu nasi'a, wa akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamu nasi'a. Justru karena kita tidak pernah tahu apa ini, itu Allah punya alasan. Kenapa kamu bantah saya, kata Allah? Zaman kita jadi janin di kandungan ibu, itu sudah ada rezeki pada kita. Zaman kita cilik, dalam bimbok, sing sayang, kita bisa makan. Tapi setelah kita tua, kuat kayak saya sekarang ini, kayak kuat. Itu punya teori yang menafikan fungsi Tuhan. Agak PNS kayak iso mangan, agak kerja ning pabrik kayak iso nopo. Terus kita punya teori-teori yang merusak reputasi Tuhan, yang sudah berpuluh-puluh tahun punya reputasi maringi rezeki kita zaman kita lemah. Nah itu juga merusak fitrah. Begitu juga masalah saat tani sangka kubur. Kalau bolak-balik ngomong, dan saya tidak akan bosan sampai pulau mati. Kita ini pernah beratus-ratus tahun tidak wujud. Ini ruang tenang. Kita ini pernah beratus-ratus tahun tidak wujud. Misalnya pulau lahir tahun 1970, itu beratus-ratus tahun orang makhluk jenis barat itu orang. Makhluk jenis sampean juga tidak ada. Tahu-tahu kita lahir dan sadar kita ada. Kita tahu langit, tahu bumi, roh wedok, roh duit, roh kemerungsung, roh macam-macam, yang utang barang, di kasus barang, semacamnya. Kita sadar kalau kita wujud. Tapi setelah kita wujud bisa berpikir, terus dari wong kafir, Aida mitna wa kunna turaban, aina lafi khalqin jadid. Apa betul setelah kita nanti hancur lebur jadi tanah? Apa betul kita akan kembali? Mulane ketika di Quran, wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aida kunna turaban, aina lafi khalqin jadid. Kalau sama-sama teori gaib itu aneh, tangi sangka kubur itu aneh. Mau jadi lemah, jadi tanah kok tani men. Dari pangeran, podo-podo aneh wujud kita yang sekarang. Kita beratus-ratus tahun yang lalu nggak ada. Tahu-tahu kita wujud. Harusnya yang lebih aneh itu wujud kita yang sekarang. Tapi wujud kita yang sekarang kita yakini ada. Tapi wujud kita yang nanti kita meragukan hanya karena kita tahu sekarang wis jadi lemah, jadi tulang apa? Kenapa kamu tidak menghormati reputasi Tuhan yang jelas-jelas terbukti mau mengadakan kita dari ketiadaan? Paham ya? Itu juga mungkiri fitrah.
Fitrah kita itu ngakui kalau kita ini pernah ada. Tapi keangkuhan kita karena kita sering melogika sesuatu, wah orang mungkin jadi lemah, jadi manusia, terus bilang muhal. Seperti orang-orang komunis, orang-orang yang tidak beragama. Lalu ketika ada pengiran, wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum idza kunna turaban inna la fi khalqin jadid. Ulaikal ladzina kafaru bi rabbihim wa ulaikal aghlalu napa fi anaqi. Unsur kekafiran itu pasti dimulai dari mengingkari fungsi Tuhan. Nggih, mengingkari fungsi napa? Jadi misalnya ngeten. Nah, kertas tak obong itu mesti kobong. Nah, banyu diombe mesti seger. Karena dia berlama-lama berteori secara materi, terus dia tuh mengatakan seakan-akan di luar teori yang lazim ini tidak masuk. Nah, lama-lama dia mengkiri fungsi Tuhan. Mengkiri fungsi Tuhan. Was mohal. Sebenarnya orang kiamat dia mohal, orang wong tulang belulang dia mohal. Dan sebagainya. Nah, kita ini jangan dirusak oleh teori-teori kayak begitu. Mulane kula niku nek ditakoki tiyang Gus jenengan yo wedi mati. Gak. Kan bar mati kiamat jadi ratusan tahun. Terus ya wopo. Wah, kurang ajar takokane. Ben setelah saya mati itu kan kiamat masih ratusan tahun. Mbok sudah 2012. Nggih kula seneng mawon ngomong kiamat itu. Mestinya ini sampai seneng kabeh, tapi pikir kasusnya itu akeh. Kudune nggih napa ten? Nggih biasa mawon. Nggih kula cara kiamat itu ya tenang mawon, nggih biasa mawon. Tak pikir ning dunya pengirane Allah bar kiamat ya tetep sinten? Allah. Dan kenangan saya dengan Allah selama ini ya baik-baik apa? Kula yakin seyakin kan. Sampeyan ora yakin urusane sampeyan, kok ora kula tetep yakin. Nyata nih. Teorinya itu gampang. Kita pernah beratus-ratus tahun dalam ketiadaan. Toh kita juga baik-baik saja. Nggak ada apa-apa. Setelah wujud di semlete, nek mati dunia, marung, nyentak uang, karu-karuan. Ya biasa-biasa. Kenapa kita ragu atau gampang menghadapi ratusan tahun yang nanti? Lalu kalau dikoncok Gus setuju. Aku itu nak sinau sergap itu, aku tidak jajak terus railing uang. Aku nak railing uang nak izin. Jauh lah ya. Kena railing uang jajak izin malah ada izin malah aman tuh iya. Orang itu bayangkan nak izin kan izin kayak apa kalau saya jadi dia izin ku koyo opor, ku kado anjekak melaku ngalor. Jangan kena itu malah ada izin tuh. Mungkin lakoni mereka izin. Malah enak. Oh cangkemmu malah edan kok penak. Lah jare marani edan kok izin ya padha wong edan ya ora duwe napa? Izin. Berarti aku mbek kowe pikirane padha kacone ya padha kacone. Ya itu begitu manusia itu cara berpikir sama-sama napa? Yang penting apapun kekacauan kita ngendikane Allah. Ojo sampai rumus apapun itu menafikan fungsi tertentu Tuhan. Niku kula bolak-balik ngaji teng mriki matur. Kula niku gadah kitab sing aran tiyang India. Ya menawa biasa ndelok. Ya wong India kata sing wong bleter-bleter, tapi waras tau kita mah. Niku yang aran seorang raja, Pak. Kitab itu antik termasuk pun anak bulan. Itu dia saya sering belajar kitab tauhid. Tapi ya biasa standar. Itu dikarang oleh orang India, dia seorang raja di zaman riyen. Itu dia cara ngajari tauhid itu lucu. Begini caranya, supaya orang kenal Tuhan. Orangnya orang sekarang, kita 300 tahun yang lalu, terus barusan kemarin sekitar 3 abad. Ini gue nggak tahu dia cara mendidik. Jika Anda ragu bahwa api itu mungkin saja tidak membakar, terus mujizatnya Nabi Sinadib, jika Anda ragu, mata batu ditutup tongkatnya Nabi Musa, terus mengeluarkan mata air. Jika Anda ragu bahwa Laut Merah di sebelah tongkatnya Nabi Musa terus terjebak jadi jalan raya. Itu jarene singarang kitab tadi itu cerita dia. Andai kan tidak pernah terjadi, seumur-umur manusia itu tidak pernah terjadi bahwa telur itu bisa melahirkan ayam. Jadi ayam jadi gede kan. Ya terus ayamnya boleh induan rapi barang yang melahirkan telur meneh. Kok anak putune selingkuh meneh, ya duwe anak turun meneh. Sampai berkembang biak berjuta-juta ayam.
Andai kan tidak pernah terjadi seumur-umur bahwa reputasi telur itu begitu, dan kamu bilang sama orang-orang kafir, yang rasional, tentu dia akan bilang muhal bahwa telur itu akan bermasa depan kayak begini. Berhubung sering terjadi, dan perlu dicatat orang-orang kafir itu ya tidak ikut menterjadikan. Perlu dicatat ini catatannya orang-orang kafir itu komentator dan para pakarnya juga tidak ikut menterjadikan. Karena sering terjadi terus kamu bilang telur ini nanti bisa menetas jadi ayam. Ayamnya bisa selingkuh terus juga anak meneh. Turunnya selingkuh meneh terus sampai populasinya berjuta-juta. Oh iya memang begitu, bisa itu. Padahal saat dia mengatakan bisa ya, tidak ikut membisarkan. Artinya kendali telur dua anak menetas itu kendalinya orang yang ini. Enggak titik-titik udah selingkuh dua anak putu, yo ini ramelok. Artinya dia mengatakan bisa ada bisa itu kan karena menyaksikan saja. Oh iya, biasanya memang begitu. Iya, saya sering melihat begitu. Nah kalau hanya melihat, oh iya bisa begitu, saya sering melihat begitu. Berarti dia harusnya kan tidak ikut menentukan mohal atau tidak mohal. Karena yang sering terjadi bagi dia pun mohal. Maksudnya gini kata yang ngarang kitab itu. Karena sering terjadi kan dia bilang nggak mohal. Tapi yang jarang terjadi kayak kasusnya Nabi Ibrahim dia bilang mohal. Tapi yang sering terjadi kayak telur dia bilang nggak mohal. Padahal kasusnya sama kata pengarang tadi. Misalnya diwalik gini. Wah, wong kopong mesti mati. Cerita Nabi Ibrahim itu bohong. Mohal, karena dia ini mohal. Terus sekarang misalnya dia saya tanya, kalau telur punya menetas terus jadi ayam, menurut kamu mohal enggak? Oh enggak mohal, itu biasa terjadi. Loh, untuk ukuran mohal itu kan karena dia tidak membayangkan ada api membakar kayak begitu, orangnya tidak kebakar. Karena dia tidak bisa. Nanti kesimpulannya karena dia tidak orang kebayang ini api bakar wong orang kobong ini ra iso. Lah podo kalau ukuran mohal karena dia tidak bisa, kata pengarang tadi. Iki ndok. Umurnya lagi rong dino ndok. Kalau di ngerami kan biasanya pinten-pinten 21 hari. Iki lho, gawe kowe netas saiki. Kok dia terus bilang, wah saya tidak bisa. Lah ya telur iki jare menetas jadi ayam menurut kamu bisa, menurut kamu mungkin. Lah ya saiki tetep saiki. Wah ya tidak bisa, harus 21 hari lagi. Lalu setelah 21 hari status bisanya itu karena siapa? Ya pokoknya bisa, tapi ya tidak saya kan gitu ya. Ya pokoknya bisa, tapi tidak saya. Lagi siapa? Ya pokoknya bisa, tapi tidak saya. Artinya menurut teorinya Allah sama saja. Saat Nabi Ibrahim dikatakan tidak bisa, ya dia ada ikut andil. Saat dikatakan telur bisa jadi ayam, dikatakan bisa, dia juga tidak bisa memisahkan. Jika tidak menentukan, bisa. Artinya ngeten, nak nuruti ngoten alam raya ini ya kita tidak bisa tidak bisa. Lain Nabi Ibrahim jadinya ambek pangeran. Nabi Ibrahim itu top-topnya Nabi. Anin tapi milata Ibrahim ani. Jadi Nabi Ibrahim ya lucu. Dia wis Nabi papan atas dia takut. Gusti, kula niku tetep kepengen roh. Carane dengan murid wong mati ku piye? Robbi hari ini kaifa tufil maut. Mungkin wis dadi lemah, dadi tulang belulang kok urip meneh ku carane piye? Pangeran tersinggung. Qala awalam tu'min. Lho kowe ora iman kan aku isanan kira-kira. Nggih iman Gusti cuma ramah-ramah. Nggih kula mun iman tapi mboten marem mawon. Qala bala walakin lihat mainan apa? Nah pangeran berhubung Nabi Ibrahim takoke ora kaya Abu Jahal macam kepen roh tenan. Ya ngene ya. Golek pitik papat dari beberapa jenis kon ngetok-ngetok. Baru diketok-ketok. Semua bagiannya diletakkan di gunung yang berbeda. Terus panggil. Bareng jatuh dicekel, titik kepalanya dicekel. Bareng dipanggil, yang ekor ya terbangan, terus mulai cakare, sayapnya kabeh terbangan, terus kumpul dari sitok. Terus jadi titik menang, jadi hewan yang normal. Terus dari Nabi Ibrahim, ingin Gusti, sekarang tahu betul lah, jadi kan itu kuasa. Ternyata pangeran tersinggung, gak ada gue tetap goblok. Aku tetap mangkel dari pangeran, orang iso. Karena Nabi, logikanya gampang. Nabi Ibrahim menganggap peristiwa itu hebat. Ayam yang sudah dipotong-potong jadi ayam utuh hidup. Itu cara Nabi Ibrahim gak mungkin, orang iso. Nara pangeran,
Ya tapi pitik sing wajar bedino liwat ning omahmu sing mbok rumah. Iku nek ana pangeran kudu ya ora iso, kowe gawe ya ora iso. Mulane ketika Nabi Muhammad Gusti, kula kepen mukjizat kados Nabi Ibrahim. Pitik diketak-ketok dadi pitik nek kowe ora iso gawe. Mas pitik sing umum-umum iku kowe ora iso gawe. Dadi nek cara aku, Mas aku dadi pangeran, rumangsaku pitik sing biasa wis nunjukno kekuasaanku. Ora usah ngenteni diketok. Paham? Jadi nak kowe hebat tenan, nak wali tenan, mestine pitik biasa ya kekuasaane pangeran. Kalau biasa lele biasa ya kekuasaane. Karena lele yang umum saja tambah liwat diketok-ketok kowe ora iso gawe, pitik sing ngguri omahmu ya kowe ora iso gawe. Wedhus sing biasa-biasa ya kowe ora iso. Sama. Tapi kenapa pangeran mbok arani hebat ngenteni diketok-ketok dibaleni? Jadi pangeran tersinggung. Wong sing biasa kowe ora iso gawe kok njaluk sing luar? Biasa. Nah itu cara melatih tauhid. Kalau kagum tenan sekarang. Padahal orang India, sini kan pinter orang Indonesia. Tapi kayak banyak yang India pinter-pinter. Makanya dalam sejarah itu Islam Indonesia lewat itu. Jadi kalau nu ngerasa kalau nu seneng sinau kitab karangan yang Medina, yang akhir-akhir ini berbal jasa sering sinau kitab karangan itu Indonesia. Makanya Fathul Mu'in itu populer di Indonesia. Di sekarang yang ini. Ini penting kalau aturakan, karena kita ini nggak usah kangen mbek mukjizat, mbek keramat. Tanpa keanehan-keanehan kasus Nabi Musa, Nabi Ibrahim, sebetulnya ayat-ayatnya Allah dipertontonkan setiap hari, setiap saat. Nanti terus era kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini wonten dawuh wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'iriyati bijanahaihi illa umamun amsal. Cek manuk biasa, cek pitik biasa, yuk kabeh dadi bukti kekuasaan. Kita tidak usah nunggu kekuasaan Allah ngenteni sesuatu yang spektakuler. Itu malah repot. Di Pulau Baleni Malih itu jadi penting kolaborasi sama rasa percaya. Nah, kalau sering misalnya wonten tiang-tiang awam itu, Gus dari wali itu, nang Indonesia itu, nak Jumatan di Mekah, itu mungkin tak orang. Ya mungkin itu bisa. Mana kalau rasa Gus aja, so jajal lah bisa. Jajal lah itu, mungkin sakit tenang. Ya bodoh wali-wali orang. Tapi jari itu sakit. Ya wali orang itu, dukung pangeran di sana jadi. Selagi lah pangeran di sana ya. Wah orang bodoh aja kecuali orang bodoh raisane bodoh raisane. Ya, iya. Bodoh, malah aku orang kepengen jadi wali yang model orang kepengen, orang tertarik agak minat. Wah, pasti jenengan ora iso. Aku iso padha ora isane. Saya dulu kosir kon ini kok tak kok jenengan tak kenapa ora iso. Isane mergo dikersakno. Pangeran. Ya padha ben aku nek dikersakno kenapa? Tapi jenengan kan gak ketuane lah ya wong dene sendiri ya ketuane tapi padha teori keyakinane sama. Jadi sebenarnya gampang itu. Nabi Musa apa ya ora iso. Mergo dikersakno sinten? Malah wong berburu tongkat Nabi Musa dari sini. Tongkate yo kayu pangon dijupuk. Dijupuk sing nyekel Nabi Musa ana mukjizat, malah wong golek tongkate itu. Cara tiga anak pulau boten purun. Lho tenan hakon, cara tiga itu tak ngono apa. Lha paling sama. Lho nggih terus gunane sapa? Misalnya tak sebrak wali Merapi itu sajur, malah kena itu malah repot. Misalnya wong liya mati kabeh kecuali jenengan. Malah nak warung ta ono kancane to. Wong kudu perkara-perkara piye malah loro to. Ya sampe rasa ditongkat sesure wis ngeten-ngeten mawon sampe ngenteni mati pun. Mulane Nabi Muhammad niku boten angsal njaluk mujizat sing aneh-aneh. Niku kebodohan. Akhirnya jadi nopo? Kebodohan. Ini bener kok. Benar ceritanya Abdul Hamid Khan yang India. Jadi sebetulnya manusia itu mengatakan mungkin tidak mungkin itu hanya berdasar didikte hukum adat. Kalau sering terjadi dikatakan mungkin, kalau tidak sering terjadi dikatakan mau. Tapi saat sesuatu itu dikatakan mungkin oleh manusia, ya manusia sendiri ya tidak ikut menciptakan, nggak bisa ngatur detail-detail. Kami ini supaya sampai cara iman itu benar. Ini kalau mau kepengen, juga ulama namun tunggal. Orang itu dilatih iman secara benar. Mulane wong sing mikir sesaat, itu luwih apik tinimbang ibadah sudah. Mergo ulama lah yang bisa mengawal tauhid. Itu kalau misalnya kalau nggak contoh, kita ini beratus-ratus tahun dalam ketiadaan, ya baik-baik.
Tapi kita akan gampang dengan ketiadaan kita nanti setelah kita meninggal. Jadi kadang bayangno, anak mati wopo, mlebu swarga tan neraka. Pas iku terus aku mikir rokok. Warna panik, nggak tahu jawabannya, terus nggak ditutup-tutup. Swarga tan neraka, swarga apa? Terus istighfar, astagfirullah, kum-kum berguna kok. Jadi panik tapi di kesimpulan. Rupa-rupanya berharap masuk nopo. Wah. Ya tidak apa-apa, begitu tidak apa-apa. Yang jelas kita ini sama-sama punya masa lalu yang kita tidak ada. Kemudian sifat kekuasaan Allah tanpa campur tangan sama sekali kekuasaan kita. Tahu-tahu kita wujud. Itu saja buat bukti bahwa wujud kita dan nanti ketiadaan kita terwujud kita lagi kabeh kersane Allah. Disebut nama inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti kula yo ora roh mati kapan urip kapan kabeh dalam kendalinya Allah Subhanahu wa taala. Lah kekukuhan iman ngeten iki aja dirusak oleh teori-teori fisika atau teori-teori materialistik yang menghambat kita. Nah kowe ngono iku berarti kok wedok kumprung sing berjahit ditenun dirusak meneh. Jahit ditenun dirusak napa? Itu ngendikane ulama-ulama tafsir. Jadi logika tauhid kita itu tidak boleh dirusak. Kula nu cerita unik ya. Saking para nabi dan saya punya sanad misal-misal sampai kan ini. Tauhid itu gampang. Jadi suatu saat ini kula warai, tauhid itu gak usah mikir kan. Imam Asy'ari itu dianggap presiden tauhid ahli sunnah wal jamaah karena yang menemukan logika-logika tauhid ahli sunnah wal jamaah Imam Asy'ari. Itu beliau pernah berpendapat iman itu harus dengan hujjah, dengan logika yang mantap. Jadi tidak boleh iman itu pakai taklid. Taklid sudah hanya mengikuti. Kita harus bisa berpikir sendiri. Terus beliau ditanya, tapi Rasulullah dulu menerima iman dari orang-orang desa, Bedui yang nggak bisa mikir. Terus kata Imam Asy'ari, kata siapa orang-orang Bedui tidak bisa mikir? Kadang orang Bedui untuk menemukan Tuhan lebih cerdas dibanding orang kota. Pintar tenan Imam Asy'ari. Itu dia survei tentang desa-desa. Wong desa senengane ternak. Itu ditanya, wong Bedui. Bima araf tarobak. Kowe iku ngerti pangeran carane piye wong Bedui. Pokoke nandur kurma bar mangan angok turu, angon meneh mangok turu. Soale uripe kok iki angon kok napa? Soale iki uripe. Pokoke bar mangan angok gregeken sing mangan angok. Wong kota berperadaban, tawane doktor, profesor, S1, S2 kan ada tahapan-tahapannya. Ternyata ketika survei itu dimati-mati mbek wong desa. Cek goblok ya kowe, carane karo pangeran mbok takono iku barang gampang. Padahal dia tidak pernah belajar ilmu logika, ilmu mantik. Itu barang gampang. Terus bima araf tarobak. Lalu cara kamu tahu bahwa Tuhan itu ada nih? Jawabnya al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Ba'ra maknane tletong garing. Nek ana tletong mesti ana ontane. Gak mungkin ana tletong tanpa ana ontok. Imam Asy'ari bingung kok soal jawabane tletong ana tletong mesti ana ontane. Jadi al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam tadullu 'alal masir. Nek ana bekas tracake wong berarti barono sing liwat. Lah nek ana alam ana bumi mesti ana sing gawe ngono kok tak ono blok-blok malah digoblok. Lho nggih. Ternyata teori itu lebih mudah ketimbang teori yang dibikin Imam Asy'ari. Al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. Labud damim muhti. Alam berubah. Nak mutaghayyir iku nunjukno barang anyar. Nah barang anyar mesti ana sing malah rumus kok. Akhirnya malah cari sadar, ternyata teori itu lebih gak ruwet timbang teori kok. Itu tidak gampang ya. Mau tletong yang mesti ada apa? Ada yang ngisi. Albar atau ada tletong mesti ada untaan. Ada berkati terasaan nih, wong liwat mesti ada yang baru. Kan tidak tuh. Paham gitu, terus ini jadi pengetahuan yang ini jenengan. Sebenarnya logika tauhid itu tidak perlu kita belajar. Semua orang akan berpikir bahwa alam raya ini ada yang menciptakan, ada yang di. Cuma itu tadi, ketika orang itu terlalu materialistik, terlalu kena hijab, terus lama-lama logika nafsu itu lebih kuat ketimbang fitrahnya dia sebagai manusia.
Kita contoh paling gampang ngeten sing Quran sering mengulang-ulang. Ini dawuh Sidina Ali. Kalla balrona ala qulubihim maka anu yaksibun. Misalnya orang itu ketika jadi janin itu kan sudah butuh gizi, butuh asupan. Kita tidak tahu persisnya kayak apa, tapi 9 bulan kita jadi janin bisa hidup dengan asupan gizi yang didesain Tuhan. Terus kecil, tua, setelah kita ikhtiar, ikhtiar bisa boleh duit, seakan-akan kita bisa punya rezeki itu kalau kerja. Bisa hidup senang itu kalau punya penghasilan tetap. Kita pakai logika-logika kita sendiri. Terus nggak bisa dia membayangkan urip tambah rezeki tetap per bulan gitu, terus caranya ini. Lalu pengiran tersinggung. Bahwa kita sebagai manusia punya cita-cita ingin punya penghasilan tetap, Allah tersinggung. Tapi menafikan reputasi Tuhan, zaman kita belum bisa ikhtiar, toh punya rezeki, itu yang mari pangeran apa? Ada pangeran tersinggung. Zaman gue jadi janin, rezeki mau pokok akalam, kau tekem. Zaman gue cilik, rezeki mau pokok akalam, kau tekem. Mestinya kita bilang gini, ya Allah, kalau saat ini bisa kerja, rezeki kalau kok kerja. Zaman kalau janin, pokoknya kabeh sing ngatur jenengan, kalau dewi orang. Tapi jangan menafikan cara-cara Tuhan yang bisa melakukan cara apa saja untuk memasak rezeki manusia. Mana ada sampai yang wali kalah, wali terkalah sebenarnya. Ibu wonten cerita tentang hikam, kalau bolak-balik mau tentang hikam. Ada seorang wali senang sholat, saking senengnya sholat itu dia neman. Berbagai besok kudu ning pasar kerja hanya untuk sesuap nasi ben iso mangan, kok nek sesuap mangan digono apa? Sesuai dengan ngelone pengiran Gusti. Wong kula niku wali bedina salat, tapi mangane kok ngenteni kerja teng pasar. Kula niku pengen direzeki sing dadekne ora usah kerja. Tenan dene ning pasar dituduh nyolong. Dituduh napa? Nyolong. Dituduh nyolong di penjara. Anggere esuk diransum mangan. Lha iki cerita tentang tiga, makanya itu diransum napa? Gusti, kenapa jadi kejadiannya begini? Ya kan kamu yang ingin rezeki tanpa kerja di penjara itu. Kapok-kapok marahin pangeran apa? Wah, ampun Gusti, terajin. Ampun deh. Pangeran tersinggung. Wah, jadi pangeran itu diwarai. Mati walilah nak mari pangeran terus apa? Ya, dari lorong. Dan itu cerita di kitab-kitab sufi memang begitu. Jadi mengenai cara ilmu tasawuf kun muradan wala takun muridan. Kowe aja geman duwe karep. Ben ora karepe pangeran. Maksudnya sampean ndak usah punya per. Kalau kadang wong kaya ngono dadi gede kuwi enak. Disalami template ditutup pidato di Sohibul Fadilah. Orang lakoni tenan repot. Wae sirah ngelu ngantuk ora wong takzim malah bingung. Terus kula kan enak iki ngantuk itu malah penak. Kula boten ate itu kok dadi gede ruwet. Wis kula anggere donga ya Allah, pokoke anggere kersane dengan bisa. Maksud gini, ora usah ngatur pangeran nanti jadi nopo. Nah, ini Imam Ghazali ada cerita tentang dunia tasawuf itu. Dia banyak cerita-cerita guyonannya ulama-ulama tasawuf. Jadi ketika seseorang itu kepengen kaya raya itu tirakat. Megang apa saja itu jadi emas kesampaian. Nyekel barang tirakat suwi nyekel waktu jadi emas. Wah kasih tirakat. Mulai nyekel sok jadi emas. Kurang gede mencoba dicekel jadi nopo. Warang nyekel emas kabeh kuat seliling bojone apa kelon. Bojone dicekel jadi nopo. Adekne lesu nyekel sego jadi emas. Nyekel ngono jadi pusing deh, kesel dan keselan nyekel. Apa kelon bojo dadi emas, nyekel gelap sego dadi emas. Itu Gusti. Tirakat kula sing wingi ndonga dadi emas kula batal. Kula donga sing paling mujarab tanggih yang biasa-biasa saja. Berarti sedene sifat Allah. Ternyata baik yang biasa. Hanya baiknya sego ya fungsinya jadi sego. Baiknya air ya fungsinya jadi. Jangan kita pakai versi kita, anak kabel dan simpat terus penak malah lorong kabel teman. Dari kalau ngaji ke pokok di rugen dan simpat malah kena simlepu itu. Ya kabel. Dia terus ada ini guyonannya, tapi itu jadi pelajaran. Andai kan dunia itu mengikuti versi kita, malah tatanan jadi hancur semua.
Lan ing Quran wonten ayat walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man fi. Andai kan kebenaran itu anut selera mereka, tentu dunia ini akan hancur. Misalnya kabeh jadi presiden, dituruti pangeran, ya malah dunia kan. Kabeh ben dadi kiai gede. Lho ukuran kiai gede sing ngurungokno akeh, pas mlepuk sing ngurungokno akeh. Kabeh dadi kiai ora ono sing mlepuk. Ya ora ono sing kena dipidato. Ya sudah, terus ben dadi kiai, sing dadi pendengar-pendengar sing uripe ra jelas ben tetep ra jelas, sing jelas pokoke pangeran nembarno. Paham ya? Jadi iman-iman ini jangan kamu rusak karena kita punya versi sendiri. Sekali itu kamu rusak, kowe anut jalan iki. Mulane ciri utama iman itu pokoknya kabeh kersane pangeran terus pokoke nek iso anut syariat pangeran nak boten roh muni wae napa alam pun nanti nang ngati kulo. Ampun roh. Apalagi masalah demokrasi, masalah tatanan negara. Pokoke sampean percaya mawon mbek pangeran. Zaman negara otoriter sing sugih sing melarat jumlah. Zaman negara demokrasi sugih sing melarat tetep melarat. Dunia tetep ngeten iki ilayaumil. Memang pengetahuan manusia akan bilang bahwa sistem demokratisasi lebih apik timbang sistem otoriter. Tapi siapa yang bilang kebebasan itu ya otoriter, menteror. Kebebasan itu bagian dari nopote. Misalnya soleh, Mustafa wong soleh, Rukit wong soleh. Ono wong bebas atau anjek kabehanan tok ning arepe dekne yo teror. Teror bagi dia. Kebebasan orang lain itu juga teror bagi kita. Makanya di Inggris itu pernah ada cerita ketika orang pengagum demokrasi terus ono tonggone ngerek BH celana dalam ning arep omah. Ketika diloroi itu hak saya, ini rumah saya, tak kerek-kerek. Itu artinya apa? Kebebasan itu bagi orang lain adalah kata siapa? Tidak ada di dunia ini kebebasan. Kebebasan orang lain bagi kita mungkin musibah. Ini penting kolaborasi. Jadi memang sistem demokratisasi lebih apik dalam sistem otoriter. Tapi sama saja dalam asal iki dunia. Mereka di Nabi nanti disebutkan Sayyidah Aisyah. Wong wedok iku nek ana wong lanang iku kudu wajahe ditutup kudu ndek. Bareng karo sing liwat iku Abdul bin Umi Maktum wong iku tok. Aisyah tetep ning jero teras, tetep di teras sama Maimunah. Sama Bu. Ana Abdul bin Umi Maktum, baru tok. Kanjeng Nabi mlebu bareng lha wong iku tok ora. Jadi kula ora perlu istijab, gak perlu nganggo napa? Nggih istijab perkara piyambak. Iya, tapi tetap kowe delok dekne. Mane jare ruken nek ana nganggo cadaran jare syariat curang. Kene ora oleh delok dekne, dekne delok kene. Utek elek kok syariat. Jare syariat curang jare kok wong wedoke delok kene. Kene ra iso napa? Cara berpikir yo diwalik to, ngene. Benar orang ayu kepikiran daripada kepikiran atau enggak atau nabe kepikiran ngarah bisa malah nyiksa nopo mati itu begitu. Jadi logika itu bisa dibalik-balik. Nak nuruti karepe sinten menu tapi nak nuruti kersane Allah gitu. Ya terus jadi penting kula aturaken mergi kula belajar fikih kuwi kathah. Memang logika berbalikan itu memang kata. Jadi nak nuruti asumsi manusia itu dikata-kata. Mengenai kalau bolak-balik kita tentang begini, monggo cara Islam kita itu harus riwayat yang musalsalah, harus riwayat ini. Mau mengambil logika manusia rusak. Jadi kalau bolak-balik nonton, manusia itu disujud, bon sujud itu kudu nempel lemah. Bon kita sujud, kados kita sujud. Ini wonten mawon sahabat Nabi sing akhire dadi wong munafik. Dene barang sujud ku kangelan mek lemah dibetok ditempelno ning apa? Kafani didalik. Ngene wis cukup sing penting eling-eling nek kita kok lemah balik ning apa? Niku mbek pangeran patu dia ala kuwi terus dicap mati murtad kok pangeran tersinggung. Maka kok di logika. Jadi ketika sahabat Nabi kabeh sujud, itu ada seorang syekh sudah sepuh tetap ngadeg.
Dia juga lemah ning iso ngene ra padha. Jadi zaman Nabi Sugeng itu juga sering dibantah, sering apa? Mulane kula sudah balik cerita Nabi tujuan kula zaman Nabi ke agama ke bantah-bantahan. Mulane wonten tokoh kaya Abu Nawas itu penting. Jadi nggo sing bantah ternyata ora luwih cerdas. Nanti kula bolak-balik cerita Abu Nawas itu ora tau kalah. Terkenal pinter atau kalah. Jadi kalah ambek tanggane sing ahli astronomi, kosmografi ahli malah. Pokoke tanggane cerita nak bumi bulat-bulat. Kalau meyakin gue ora paham dadi ilmu falak kok gak paham. Diterangno kalah gak trimo dia kalah. Mergo selama ini dia gak tahu apa. Suatu saat tanggane sing ahli falak niku kemana. Maling yang melayune Abu Nawas turun bedak no malik, melayu di ngetan. Abu Nawas melayu mulon, cobaan. Abu Nawas malingnya macam ngetan, gak mau bedak melayu. Kan bumi bulat bola, nanti ketemu di titik. Nanti ketemu di titik yang sama. Seperti teori Anda. Wah, orang ngono. Kadene mau mangkel amen diterangno bumi bulat. Bola dene gak paham. Abu Nawas yo. Aduh, ini bulan itu tikung, jebal itu tikung tipe ini. Barang tipe ini yang luar otomatis garing set. Barang garing set diwalik tonggone si Alifak diceluk. Bal iki mau bertakum terus tak pene. Kok sing garing sing isor sing teorine piye? Profesor nyekak. Wah, ulama wong dene ilmu detail gak tau menang. Suwe-suwe profesor itu gak roh. Kata wale. Saya pikir detail gak tau menang. Siapa cule enak apa bertak? Kalau teorinya kan yang lama kena sinar matahari kan maksudnya garing sih. Lah pas yang dhuwur garing diwalik, profesore diceluk. Ki piye bertak PM? Kok garing sing isor? Kan ini ngandung apa? Unsur matahari di kawasan sini kenapa? Jadi saya pikir hubungan matahari dan bumi. Ternyata hubungannya sangat cerdas. Ya jadi itu, memang kalau agama di logika tetap kabeh. Wong pangeran mawon nate nyalahno Nabi Dawud, bareng Nabi Dawud ngangge teori ini dhewe, pangeran seneng guyu. Jadi Nabi Dawud itu bojone ku 100, ijo raja. Wong uripe penuh kenikmatan. Walhasil Nabi Dawud itu suatu saat dites pangeran ana walang mas, ya walang belalang. Niku dibedak akhirnya. Padahal pagere Nabi Dawud saking emas. Pintu gerbangnya saking emas. Walang cilik mau tak driji emas lebih bedak. Dia dengan lagi oleh wot ke raja. Istana emas ana walang cilik emas iku bedak. Ya benar betul. Cinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Pikiran isono. Wa ma yasba'u min rahmatika. Cinten sing saged warak saking rahmate jenengan. Tak warai zaman nak seneng mangan, seneng tomat, tawari ilmu sinten sing saged warak saking rahmate jenengan. Jadi kalau bar mangan rong bulan entar apel nopo entar loro kacang kudu dipangan. Iku teorine cinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Jadi rakus yo ora ilmu. Lho daripada rasa ilmu malah rusak. Mulane Nabi Dawud ini mau di bojo 90. Ana bojone pengawal kita dene iso tuh ape dirabi bojone wong ora dirabi dene kadung ngedelengno kancane tapi jenengan di bojo 90 iya ora ana sing kaya iku kok berbantah tapi mun gadah 90 kok jenise mun macam-macam iya tapi ora ana sing kaya iku ya marine delengno pangeran ada 2 malaikat yang tahu-tahu sampai ke istana Nabi Daud ketika depan beliau Nabi Dawud kaget, karena normalnya tamu itu protes, karena dia seorang raja. Fafaji amin gum, kalau latakot. Wes rasa gue kaget, pokoknya saya ini 2 orang yang sengketa. Pokoknya jangan putus nosing bener, yo dari Nabi Dawud. Dulur kulo niki diwedhus 90. Kulo di sitok dijaluk, cara dengan 10. Oh Nabi Dawud mencak-mencak. Oh dolim mau wakus di 90 kepengen sing sitok. Tenang dolim tenan, yo jelas dolim. Mempun nak ngoten balik malaikate. Bareng balik Nabi Dawud itu aku. Iku ora aku. Mane
Dados asbab nuzul napa inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una na'jah wa ya na'jatu wahidah. Faqala aqbilniha wa azani fil khitab. Qala laqad maka bisu'ali na'jatika ila ya. Nabi Dawud saja. Itu agak masalah wedhus ya masalah babon. Nabi Dawud saja. Wih, cek pusing. Tapi itu tadi sinten sing saged wareg sange rahmatin. Nek perkara. Nah, kalau cerita bolak-balik teng mriki, logika itu bisa dibolak-balik. Ini wow, Abu Nawas hujan terus melayu. Dinya kancane Abu Nawas, hujan itu rahmat. Kalau kamu lari dari hujan berarti lari dari rahmat. Ya Abu Nawas, tadi Bang tidak rahmat. Ya sama-sama masuk akal, melayu kok rahmat yo elek, tidak rahmat. Ya. Tunggu. Itu ya kudanan, ya sudah begitu. Lah umpama agama itu anut versi-versi kayak gitu itu sudah ada selesai. Tidak ada selesai. Paham? Mohon kalau terusakan. Wa idza qara'tal Qur'an, fa idza qara'tal Qur'an, fa idza qara'ta mongko nalikane arep maca sira Al-Qur'an ing Qur'an, arep ta sing arep maca sira kira akaru ing maca Qur'an. Fata'id mongko jalur bawur sira billahi lan Allah. Kowe jawab bawur minas syaitonir rajim sanging setan sing tertutup. Aku a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Inna sak temne setan mulai ora ana iku lagu kedue setan apa sultan apa kekuasaan. Tasal lutum tegese kekuasaan alal ladina amanu ing atase wong sing iman. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladina amanu ya tawakkalu napa tawakal sapa ladina. Inna ma sultan ugang sine te kekuasaan setan wa alal ladina ing atase wong akeh ya tawalluna kang ngangkat kekasih sapa ladina ing setan kita ati planto ing setan. Waladina ro akeh ungkang telagi nabi iklan Allah ai billahi keseklan wong musyriku naiku padha nglakoni syirik sapa alladina. Ini sing terkait setan kula terangno. Setan iku gak mungkin nggodho tiyang utawa mengalahkan imane tiyang sing tawakal teng Allah Subhanahu wa taala. Iku ora ada cerita kata tentang setan. Di suatu saat ini cerita tentang Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Pokoknya banyak di kitab-kitab itu kata, ada seorang sufi itu punya wiridan. Sing wiridan itu dari setan mati kutu. Setan mati nomor. Bareng Pak Kiai ini baru wiridan, tinggal ini gitu gerbang masjid. Terus setannya ini, Pak Kiai. Jenengan kenal pula, ya aku kenal, gue setan. Jadi Kiai ini Kiai muka sapa Kiai mati. Lalu apa yang metu ya? Ini gue Pak Kiai. Jenengan gada wiridan, sekolah ngakoni, sekolah kalah. Soalnya lewat wiridan ini jenengan sekolah kalah. Sekolah berjanji bakal goda jenengan. Syaratnya kita, wiridan ini jenengan harus ulang dia. Nah, selagi jenengan tidak mengajarkan itu ke orang lain, pasti saya bisa goda jenengan. Tapi nak jenengan janji orang bakal mulang, itu buatan pulau goda. Kayaknya sempat mikir, wah pengen gitu, dijamin gak digoda apa? Sempat aku menijau. Tapi kalau nak menijau, berarti anut apa? Setan. Wah, gak, anut gue anut setan. Gak itu. Wallahi demi pengetan, ajaran gue beta ajarno sopo. Terus dari setannya, kurang ngajar gak gitu. Jadi setan itu nak ngajar itu menjebak. Terus wonten malih cerita tentang kitab Durratun Nasihin. Kitab Durratun Nasihin termasuk meyakini dosa terbesar ngeklaim mabuk. Jadi tentang kitab niku bodoni orang, bodoni sing aran kitab iku sing bodoni boten kula. Jelas niku wonten teng Durratun Nasihin. Karena kitab ini memang sebagian kiai itu ya yakin, sebagian boten. Nah kula separuh. Kadang yakin, kadang boten. Iku wonten sini kiai versi soal kiai kiai contoh kiai dulu kon kiai itu mana geron kiai kok terakhir selingkuh koyo kiai nopo koyo kiai jatuh di sini koyo kiai nopo bukan di bawah orang ini kiai versi soal murid sudah terkan Sitina Alfan sudah buat tenan buat akeh zaman itu tahun orang dia bilang mau jelas-jelas itu anggap ngaji jelas-jelas apa? Bisa saking mandiri ini dari desa bisa berkata. Walhasil suwetan sing piwe bodoh rakase. Akhirnya ketuanya setan turun tangan jadi iblis. Jadi orang anak buah tapi profesornya nopo setan. Iblis turun.
Pinter itu. Ibarat itu misalnya potongnya Senin Kemis, disaingi poso bedino. Nanti ini tahu juta jam disaingi telung. Wah, gak tahu menang. Ibaratnya saya mikir. Selawati aku nyai santri tak munajat, ora tau di santri sing ibadah ngalama aku. Wah, aku ibadah kowe gak tau menang ambek kowe. Persepi apa? Mboten yai kula izin. Ora iki penting iki, ben aku ibadahku tambah semangat. Mboten yai kula izin. Ora terangno kok. Cerita. Niku yai kula niku. Angger badhe leren salat, napa leren tahajud, kok eling dosa kula. Niku terus tahajud malih. Mungkin angger badhe poso, kok badhe muka eling dosa kula terus mboten didol. Malah ibadah kula mboten nate kendor karena eling dosa. Lah maksudnya iki, gara ulang ben tambah semangat terus kudu tahu dosa. Ya nyuwun sewu nggih ya. Mulai terjebak. Dosa apa? Selingkuh ya. Ojo gedenen selingkuh. Nggih mateni ya. Wah ora mateni kegeden dosa. Ngeflek ya iku sedengan. Terus nek perjanjiane apa? Ngeflek napa? Nyabu. Lah mulai dhisik anggar toko mabuk iki yo wis wong wedok. Akhire perjanjian ngeflek. Barang wis ngeflek gak sadar zinani sing jaga wong wedok. Sing lanang teko dipateh. Akhire sempurna. Siji dosa ngeflek, loro dosa merkosa, telu dosa napa? Mati. Sebab itu banyak ulama mengatakan, kan sebagian ulama itu bikin klasemen dosa kan siji sirik, nomor loro mateni, nomor telu zina. Mabuk nomor guri-guri. Itu banyak ulama yang menentang, keliru kalau mabuk nomor guri-guri. Sebagian dosa itu sebabnya mabuk. Ya berdasar cerita tadi, ada seorang kiai yang sudah anti zina, anti bunuh, gara-gara mabuk, akhirnya tiga-tiganya dilaku. Itu pinter setan. Jadi oleh godong sampai ngotot, direwangi gue poso, dia bertahun-tahun dia sabar. Kiai ini bodoh sama gede ini, orang santri luwes soleh, kiai ini roya terlambat. Ternyata nih gue Mulai terus saya tahu lama, tidak dikudu iblis itu pastikan bilang tidak. Mulai pas Nabi Idris niku jahit, niki cerita, nanti bener ya, bukan kita berotuna sih ini, kita niki bener. Maksudnya ini hadis sokai, Idris itu, sinten Nabi Idris itu jahit, angger dome, nopo benangi dimasuk noteng jarum, subhanallah. Kau nak kasil masuk, muni alhamdulillah, sanggung namanya Nabi, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Setan rumah, perkara jahit itu aman wiri. Uang kok soleh ngono. Wiridan apa soleh itu pas jahit gitu kok. Parah nih setan. Lah ya terus pangeran mbok puji yo sundul langit, tetep pangeran mesti ora hebat. Nah hebat tenan. Bumi lan langit iso dilebokno ning golongane domo. Kuwi lagi hebat. Mbok puji-puji sumput. Nak trimo ngene-ngene kok iku mbok gak hebat. Akhirnya Nabi Idris mantap. Dome diculek no Iblis. Mulanya Iblis itu meripati sipol ke dari diculek. Diculek cinta Nabi. Dari kalau takut loh sebenarnya. Dom bisa gede. Tetapi macam itu tenang. Mulanya Iblis Dajjal itu meripati hilang sipol. Itu dicuplek cinta Nabi. Kau mantap. Mereka takut. Jadi pangeran berpuji kaya apa tetap hebat tenan ora wis bumi sing putih iki dilebokno ning bolongane jauh. Nabi Idris pakaian bantah terus nopo dicup. Ana nak ngadepi setan iku ora pakaian dibantah. Sekali bilang tidak gitu kok. Ada kaya film Mai Rama rumpet. Tapi Mai Rama yo ben ngono ora lama. Anak kuyun, Mai Rama itu wong soleh. Aku nak film biasa gendong wong wedok, ya gampang tiap kali. Wong wedok ketemu, wong Mai Rama nulung, ya enak tuh. Akhirnya posisinya apa? Nulung. Itu yo telah. Jadi hukum kena diakali. Kena mbek langsung kan haram, tapi nak nulung. Wajib. Mane gambarane wong soleh-soleh ning TV yang Sunan Kalijaga sing merano wali-wali gambarane nyekel pas nopo? Lalu itu tinggal aja mereka cembung. Akhirnya sering nopo? Itu terus hukumnya piye. Iku wis ngoten iku nak gambaran tuh jauh. Ora ono bare. Sampeyan wis menengah. Wah kita sebagai ulama wis ra melo-melo.
Paham ya? Jadi kalau cerita setan itu senangannya duduk wong sing iman. Tapi nak jenengan gak ada tawakal, iku ora bakal dikuasai napa. Ini ku kuat cerita-cerita. Yang paling populer sing wonten tentang kitab iki wow. Dari soal itu yang paling populer sampai jadi legenda. Nah, orang kiai gagal dari kiai, kaya kiai nopo. Ini juga tenang juga betul. Tapi banyak nonton di kitab. Saya jamin itu ada di kitab cerita itu. Tapi biasanya cerita-cerita gitu dia ahli hadis masalah. Jadi memang kelemahannya kitab-kitab begitu. Biasanya kitab-kitab kisah Israiliyah itu ahli hadis menentang. Tapi orang-orang tarikh enggak. Tapi kalau yang tadi Idris itu memang ada hadisnya. Wonten apa? Terus yang ketiga, kalau ada cerita malah ini masalah setan. Ahmad bin Hanbal, kila itu ulama yang lain, yang jelas itu ya ulama. Ini benar kan ini tidak di kitab Suratul Nasir. Itu ada seorang ulama besar sufi, kila itu Ahmad bin Hanbal. Beliau sehidup-hidupnya soleh, ulama besar. Pas badi wafat, diken maca la ilaha illallah kalian putra-putrane gede-gede. Wah, putranya nangis-nangis. Bagaimana mungkin abah saya yang soleh, yang ulama, menolak melafalkan nomor? La ilaha. Ya abi kulla ilaha gede-gede. Menolak. Suatu saat akhirnya ulama ini tidak jadi mati. Ditanya sama anaknya, ya abi, kenapa saat engkau saya talqin la ilaha illallah itu tidak mau? Ini cerita bersama dengan apa mati persiapan. Ini trik-trik ngadepi setan. Ini terakhir bodoh nanti mati kan? Itu kan bisa dibodoh setan. Tidak, saya tidak menolak kamu melatih saya la ilaha illallah. Itu saya tidak dengar tahu. Tadi saya itu haus sekali ngelak. Setan bawa minuman. Aku kon mungkin. Tapi perjanjiannya aku kudu melakukan kemus. Terus aku gede-gede. Iku aku ora gede-gede di kue, tapi gede-gede di nomor. Cuma kalau cerita-cerita itu memang itu betul. Sebab itu banyak ulama mengatakan orang kalau mau meninggal disuruh nalkin, dilatih Allah itu karena begitu. Saat itu dia banyak mengalami alam-alam gaib termasuk bersentuhan dengan alamin apa. Kulo juga pernah diceritani Kiai Jamal. Kiai Jamal itu kakaknya istrinya Kiai Jamal. Itu beliau cerita. Mbah-mbahnya itu juga ngalamin gitu. Jadi pas mau meninggal itu ya digoda-goda setan itu, dirayu-rayu terus bilang tidak ketika ditalkin. Ternyata setelah jadi meninggal, ternyata itu gede-gede di setan. Ya untungnya kalau ulama kira sido mati bareng, jadi terus cerita. Dan kalau sido mati terus ceritanya. Tapi kurang insya Allah gak alami. Mereka tak ilmu ni saya jadi setan kakuati aku terus saya. Lalu sampai juga betul tak kandani saya ini, maksudnya robot ini gunanya ulama panjang, yaitu sedia payung sebelum nopo. Jadi sampai harus setan nopo terus aku. Lu macam ini tenan. Lu gunanya ulama panjang ngandani, seterusnya terjadi. Lalu harus keliwat kan harus mati, kadung nopo. Jadi sampai tak kandani. Sebenarnya setan kalau menang, nggak tapi si repot karena setan dua trik di luar yang ajarkan. Kue ada dua solusi nih, aku perkara. Pun untuk ilmu anyar, sampai ilmunya itu ilmuku, no, lah itu yang repot sih. Dibuka-buka itu ilmu anyar menang. Waktu sahabat dia pinter-pinter. Sahabat barang Kanjeng Nabi cerita rekadayane setan urut. Sahabat dia pinter. Ya Rasulullah, kok jenengan cerita janji setan terus, wamal sholatumin. Terus jalan keluar supaya lepas dari godaan setan piye? Wong setan mereka adane kata. Saya kan Nabi yo pinter. Ini faktor top setan iki top pengira. Mulane ke balik setan ora pinter, sing pinter nopo? Tetap kalah ambek pengira. Terus disebut innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim. Setan tidak bisa nggodho ning gone wong sing pasrah tenan ning pengira. Termasuk ora percaya mbek akal. Orang percaya ambek ilmu, ora percaya ambek sapa wae kecuali mbek sinten pengen. Mergo ora percaya pangeran tersinggung. Menek sampeyan nabi pangeran tersinggung. Nabi nabi mbek pangeran tersinggung. Ini kalau mau tentang kitab Isya, sama kalau enggak percaya lihat di kitab Rojak juz 4. Ketika Nabi Yusuf itu mau dijak main sama saudara-saudaranya, dulu-dulu kan dia niat elek bagi dicemplungno su. Walhasil terus ketika
putra-putrane pamit. Niki Yusuf badhe tak dolan. Tak napa? Dolan. Terus dari Nabi Yakub kan. Nabi Yakub. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim bin Nabi. Nabi Yakub ngendikan engko nak dolan nang kowe asik dolan. Terus engko adik dipakan apa? Serigala. Nggih. Jangan-jangan nanti kalau main di hutan kamu asik main. Wa aqafu ayyakula wibu wa antum anhu qafil. Jangan-jangan pas kamu asik main, engko Yusuf dipangan apa? Serigala. Wa antum anhu qafil kowe lali. Tenang. Bareng dijak dolan dulur-dulure, ora dipangan serigala tapi direkayasa dulure. Dicemplungno napa sumur. Niki rumono. Bareng dicemplungno sumur. Nah, ya budaya kan. Niku nyekel serigala. Nggih nyekel napa? Serigala dituntun. Terus bajune Nabi Yusuf dilumuri darah wedhus. Nah, dia segalanya mati, dilumuri darah napa? Terus wajah wa baru nisai yaqul qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu til wa ma anta mu'minin lana wa kunna sosial. Kan tadi bapaknya itu kuatire dipangan napa? Serigala. Padahal saiki Nabi Yusuf ilange mergo dicemplungno napa? Pak. Niki Nabi Yusuf, niku kula jak dolanan terus dipangan napa? Serigala. Niki klambine lumuran darah. Bareng dilirik Nabi Yakub, klambine uga suwe. Dari Nabi Yakub lagi, cek pinter ya serigalane, apa mangan klambine dicoplok. Ya Nabi Yakub, cek pinter ya serigalane, apa mangan klambine dicoplok. Muas meriang ya udah. Roh lah ya bapak. Terus serigalane ditakoni. Nabi kan itu omongan begitu. Kenapa kamu makan anak saya? Apa betul kamu yang makan anak saya? Ya Allah, naudzubillah negara dari serigala. Saya ini serigala, tetap tidak akan makan. Saya ini diharamkan Allah makan dagingnya para nabi. Bisnak roken tuh yang tapi Nabi buatan apa? Buatan apa? Wes, barang dia lagi di serigala selesai dan dia yakin nggak dimakan serigala, kemudian ini utuh. Setelah serigala dikonfirmasi juga tidak mah. Ketika dungoning pangeran juga, ini sing kula bicara. Orang nggak percaya Allah itu Allah tersinggung. Nabi Yakub itu nabi. Ketika dungo ya Allah, kenapa anak saya sampai ngalami ngoten? Padahal Yusuf itu kekasih. Jadi ini pangeran. 5, lamtu aman. Kenapa kamu tidak percaya sama saya? Tapi kamu khawatir dimakan serigala. Kenapa kamu tidak percaya sama penjagaan? Kamane sing kok gedhe lo kuwatir. Kowe ora tau percaya nek aku nglindungi nabi, nglindungi anak nabi. Kowe nganti kuwatir dipangan serigala, kok ora percaya perlindunganku. Akhirnya yang ini iki. Lupa nih tapi ya. Ternyata kesalahan dia justru karena khawatir. Karena apa? Kekhawatiran. Orang di pasaran tentang pengen. Sebab itu Kanjeng Nabi Muhammad SAW ini mengajarkan tanya kita kalau pergi, misalnya kados kula wonten Jogja napa sinten mawon lunga. Iku disunatno maca inni astaudiuka ahli wa mali wa jami'i ma atoni Rabbi Gusti anak kula bojo kula titipno jenengan. Memang ketika Kanjeng Nabi marahi misalnya kula pergi kemana gitu siapa saja yang pergi kan cuma Allahumma hawin alaina fis safar wa wil annal ardu buddah. Allahumma inni a'udzubika minal fitnah fis safar wa ta'abatil munqalab. Ya Allah, bojo kula, keluarga kula titipno jenengan. Saya berlindung pada jenengan, jangan sampai saya pulang dalam keadaan banyak musibah. Itu Nabi Muhammad mengajarkan gitu. Mereka trauma kalau Nabi Yakub justru karena kekhawatirannya pangeran terus. Begitu juga Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu kepengen dia anak gagah perkasa. Lah dekne iku rajane raja jin. Jadi Nabi Sulaiman memimpin kelompok napa? Jin. Jin-jin itu dendam dengan Nabi Sulaiman, perkara ini sering dikongkon, sering apa? Jadi setiap saat anak Sulaiman tak tetap, mereka bapaknya tukang ngomong. Bareng anaknya lahir, gubanteng. Ini nak cak rumah yang istana, ditekak nopo. Akhirnya Mbak Sulaiman, kemudian mentang-mentang nguasai angin. Angin, anakku, ayunannya itu yang mendung. Jadi bensetan, jin raiso nopo. Orang iso menyentuh anakku, mereka di rumah sering putih mendung.
Mbak pengiran di baro itu rumah yang mendung. Barang untuk mendung mbak pengiran dicukup blok kok muati pas ning kursi istanane sinten. Nabi sinten Sulaiman. Itu disebut ning Quran walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursihi jadatan summa. Qala rabbi firli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Orang anak itu ceblono mati Nabi Sulaiman protes. Ya Allah, kenapa mati? Lah iya, kowe iku nabi. Anak mbok kuwatir ditekek jinak di rumah. Mbok pasrahno mendung. Aku iku sapa? Mendunge ora iso ngrumat anak. Mau diceblok. Sing ngrumat anakmu aku ya. Sulaiman stop. Ampun. Jadi pangeran mulane kula lu wis pokoke sampean terserah mawon mbek pangeran. Ora ora carane lah pokoke muni pasrah. Ya ora ora carane lah. Pokoke muni napa? Pasrah. Mulane tentu kalau kita wis pokoke ambek pangeran alaikat tawakal terus kok kula pasrah ya ora roh mangane pasrah piye ora roh pokoke mun namuni napa lho nggih muni alhamdulillahi rabbil nyerah ya ora roh mangane nyerah pokoke muni napa daripada rumah sing mendung diceblokno napa kuwatir dipangan serigala mah dicemplungno ning ini Allah. Nah setan itu tidak akan bisa menguasai orang-orang sing pasrah ning Allah Subhanahu. Nah contoh ora paham maknane pasrah mboten napa. Tapi sudah sampai dibarengi ikhtiar. Ini rumah nabi ampun sampai dibarengi apa? Sekali dibarengi ikhtiar. Ya kalau kasusnya Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman ya. Pengiran ini nganten. Tapi ini nganten ini. Kalau mau kitab ini kata sangat ya. Tapi ini macam pengiran itu juga seni. Kabeh yang jadi korban percontohan mesti para nabi. Ceritanya itu kata. Terus siji salah Nabi Yakub niku ragu, nopo pesimis. Khawatir anaknya dipangan nopo. Tidak, itu salah itu dobe. Siji rapat saya pengiran. Nomor loro itu curiga ada serigala. Jadi serigala yang tersinggung. Orang kalau mangan atau apa? Berhubung serigala dicurigai dimanfaatkan ya udah yang digawa nopo. Serigala. Jadi kasusnya Nabi Yakub ada. Selain itu nak ceritanya tafsir Munir. Jadi karena Senawi Banten. Nabi Yakub nate nyembelih anak sapi pedet. Ini ngarepe boleh. Zaman itu dereng enten pekeh, enggak boleh nyembelih anak sapi yang masih menyusui di depan apa? Ibu. Barang anak sapi disembelih, boleh itu nangis. Ya Allah, Nabi Yakub ya kekasih jenengan, ke kaulane jenengan, kula ke kaulane jenengan. Nabi Yakub tidak merasakan lukanya seorang ibu pisah dengan anaknya. Ya Allah, Nabi Yakub jangan matikan sebelum mengalami keterpisahan dengan anak. Pengiran dicoba pisah sampai Nabi Yusuf mati ngono gegere. Itu gara-gara jongane sapa? Sapi. Supaya ngadepi pengiran repot. Suarane sapi didengar semut gitu apa? Ora repot-repot. Suara enak ngadepi setan. Tetep enak ngadepi napa? Nomor tentu. Jadi ini menunjukkan bahwa Wah, rumah terus semua itu penting muni masalah pengiran. Harus ora paham mau ngandel kula. Sing penting muni napa? Ada sampai nganggo ikhtiar, itu malah kadang salah. Kita ini kadang salah cara muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena kita ora tahu persis kersane Allah. Jadi sampai kok ngalami wong sufi Gusti kepengin salat mawon dadak kerja teng pasar wong ditombangan sapi. Kalau kepengin salat tanpa akhirnya ning pasar dituduh nyolong, dipenjara. Akhirnya orang suman. Gusti kejadiannya kok gini, kejadian ibadah tanpa ini penjara untuk orang suman. Apa? Mulai saat ini Gusti kula ora bakal ngajari jenengan pangeran terus. Apa? Innahu laysa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innamal sultanu 'alal ladzina yatawallawnahu wal ladzina hum bihi musyrikun. Wa idza batalna lan nalikane genti sapa ingsun ayatan ing ayat, maka ana ayatin ing panggonane ayat sing liya. Oleh ku genti dinasiha kelawan nasah ning gone ayat. Wa in zali ghairiha lan nurono liyane ayat tak turono li maslahatil ibadi krana maslahate pira-pira kawula. Wa wallahu a'lamu bima yunzil. Wa wallahu a'lamu bima bima kan perkara yunzil kang nurono sapa Allah. Kalau mongko padha komentar sapa kufar ayat kufar iki pira-pira kafir Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh komentar innama anta muftar. Innama anta sinete sira Muhammad kumuftare wong sing gawe-gawe. Kadha pun tegese wong sing akeh goro. Takulu ngucap sira Muhammad ing Quran ini indika sanging sisi sira.
Mat kowe iku Quran mbok karang kowe. Bal aktaruhu. Bale uti agi-agi kufar kulaya alamuna orang ngerti sapa kufar. Hakikatul Quran ing hakikate Quran wa faidatan nafsi lan faidahe rubah hukum atau merevisi hukum. Kul ngucap sira Muhammad ta maring kufar, nazzala ruhul qudus. Nazzala nurono ing Quran sapa ruhul qudus sapa roh kudus Jibril Jibril. Mirrabbika ing pangeran sira bil hakik lan hak muta'alliqun binazala. Li sabita supaya nukono sapa Jibril alladzina amanu wong sing iman di iman jinglan imane alladzina amanu di bulan Quran wa kana hale dadi petunjuk wa bisyra lan berita gembira lil muslimin aku kaum sing Islam Al-Qur'an.